Ini adalah video lanjutan dari episode sebelumnya. Sesampainya di Terminal Anjuk Ladang Nganjuk, bus yang akan saya naiki ini ternyata sudah mau berangkat. Jadi gak sempet ke toilet dan beli camilan atau air minum. Jeda waktunya cuma 2 menit. Gak sempet juga ambil video footage. Jadi oke, kita langsung aja menuju ke Terminal Kediri bersama kawan kita. Selamat menonton. Di sini cuma 2 menit langsung berangkat arah Kediri. Kita naik kawan kita. Diri.
PO kawan kita ini satu-satunya, enggak satu-satunya sih, ada lagi PO Sahara. Cuma yang paling banyak itu ya kawan kita yang menguasai jalur ini antara Kediri sama Nganjuk. Jadi ini jalur yang nanti melewati jalur masuk Bandara Internasional Doho Kediri. Nanti saya videoin. Bandara Internasional Doho Kediri. Dan depan sana sudah terminal Kediri. Sekarang pukul 12:30, jadi perjalanan sekitar 2 jam ya. Sahara, banyak juga Sahara di sini. Pak matur suwun Pak. Assalamualaikum.
kondisi terminal Kediri. Ini yang baru ini, gedung yang baru. Cuma kayaknya belum dipakai nih, shelternya masih pakai yang lama. Dan sekarang jam 12:30. Jadi sampai di sini dulu perjalanan saya dari Nganjuk ke Kediri naik PO kawan kita. Jangan lupa subscribe, komen, dan like. Dan pesan terakhir dari saya, jangan takut naik transportasi umum. Oke, terima kasih.